ahe minjani na mixeweta hi ra matimba ra yesu Kristo wa Nazareth kwala minga kona mina mfundisi mashava MH kusuka kwala worship centre agandlanan full gospel church of god in southern africa na le ka block 3 full gospel church of god in southern africa i hope i mirinderi mi kufana nalo xikwembu a xim ebitura matimba rayeso khresto wa nazareta aikhongeleni xikwembu hi pfuneni hi katekesi loko haya ku tweni ka rito hi pfuneni u hinyika matimba u kateksa ku tlhava ka rito rawe amen ikhesa hosi ya matimba hosi ya titswalo aithuneleni hi ngenelela hi ya ya kuma swa matimba halene hivitura matimba rayeso khresto wa nazareta vaminga tisoli eka siko ra namuntlha hikuva mi ya kuma swa xiyimo xa le henhla hi vito ra yesu amen a yini hi ya pfula tibuku ta hina eka buku ya varhoma chapter number one hi hlaya eka vese number four varhoma 1ne ves nomber for yona yi hlayka hi ndlela leyi yi ri kambe hi tlhelo ra moya wa yena lowo kweima lowu kwetsimaka switi kombile leswaku inwana wa Xikwembu la nga ni matimba hikawo hikupfuka ka yena ekufeni hikupfuka ka yena e xikarhi ka vafi mo thelanisa nakambe va Roma chapter 1 verse number 4 va Roma chapter 1 verse number 4 yona e hleka hendlela leyo kambe hi tlelo ra moya wa yena lo kwetsimaka switi kombile leswaku inwana wa xikwembu langa ni matimba hi kwawo hi kupfuka ka yena e xikarhi ka vafi hi lava kuya dhondisa eka sikurana muthla e hasika hlokomhakale yenge hi roza again upfuke na kambe kuna vanhu votala avutonwini lavangafa avapfukangi mara Jesu Kriste upfukile. Vhokokwa hina vafile khale malembe la mutala. Avapfukangi hotwa hi history kumbe matimu ku ava ri kona. Na loko ku nwana hi hlaya xivongo hi fika la hi vakumbhaka mara avapfukangi. Vatswari va hina va xinuna na va xisati vafile va huntsile emsabeni game avapfukangi. vomalume wa hina vo hahani vo sesi vo sivarha tintisana voboti va file kambe a va pfukangi tiprisidente leti nga kona emisaveni leti nga fuma endzhaku ka malembe leti a ti ri kona ti file kambe a tipfukanga timanejara to tala vanhu vo tala va file kambe a va pfukanga mara yesu kreste wa nazareta loko atava avambiwile a vambiwile exihambanweni a beleriwa xihambanweni a tekiwa a ya lahliwa a sirheni hi nikodema na josefa wa almatiya ha a pfuka hi siku ra vunharu ni dyondzisile hi good friday a ku ri ku ka yena itsa masaturday hikwayo namutla isunday isiku rakupfuka ka yena la ha loko se baya asireni vanga dzeriwa ku milavela yini loyi a hanyaka asikari ka lava feke milavela yini loyi a hanyaka esikari ka lava feke titsumi ta hosisi xikwembu tiku minga chavi hikuva loyi munungu lavaka upfukile a nga ha ri kona loyi mi n'wi lavaka a nga ha ri kona lah xikarhi ka n'wina u pfukile va ka hina yesu kreste u pfukile loko va byela vo petro hikuva ni vurine ku a va tsutsumine loko a vambiwa loko petro a ya a ya langusa a kuma ku yesu u pfukile denja ya ku fika leti kerekeni denja ba ya ku yimela van'wana va ya kerekeni va hubuta wena u nga hubuti uya kuma apfukile ha loko alangu tisa anghena uyo khoma malakani tsenda lawa amanghutserile mara yena yeso khriste se apfukile nikona kutativisa mhaka le eka sikura namutla leswaku hi roza again yeso khriste upfukina kambe upfukina kambe yeso a hina kuve kuna varindi leswaku va rindza ku ku nga hundzuluxiwi makungu yeso kreste a pfuka va biwa hi vurhongo yesu a pfuka loko va swi twa ku wu pfukile va va ba xava va ku mi nga vulavuli hi swona ku wu pfukile mi ku va yo ta va ta n'wi yiva swi nga ta duma hi lavi ku swi duma ku wu pfukile endlani ku mi va byela ku u yo yiviwa langusana ningese niwelela ngopfu ningese ngenelela ngopfu Jesu ubi axavisiwa hi mali ku akhomwa ayavambiw na kambe Jesu kutira mali ku nwirinda ku pfala ku swinga vuriwu ku upfukini se mina ntela kutisisa eka sikura na muthla leswaku Jesu Kriste upfukile hi rose hi ah, yeah, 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 yeah. rose again va byele va lavangakwala ni kusuhani ku u pfuki nakambe hi khongela yesu loyi a nga pfuka nakambe hi vito ra matimba ra yesu kreste ku pfuka ka yesu kreste swi vula swin'wana eka mina na n'wina laha hi nga hlaya kona eka buku ya varhoma aptsn4 rito ra xikwembu reri swi vonakile leswaku hakunene i n'wana wa xikwembu na leswaku u na matimba e hinkwawo hi kupfuka ka yena axikarhi ka vafi la yesu anga pfuka kona vafi a va ri kona mara yesu apfuka se aku swi vonakile ha hi matimba ma yena lawa anga kota kupfuka Paul aku feni hi yona mhaka maapostola pawulo aku moya lowu nga pfuxa yesu ku feni a ku vi wona wu nghena akandzeni ka mimirhi ya n'wina wu horisa mimirhi ya n'wina se a hi tweni mhaka leyiwani ku pfuka ka yesu ku feni ha swi vula ku na mina na n'wina hi pfuxiwi swin'we na yena a ku feni hi yona mhaka loko hi khuvula hi khuvula hi vito ra xikwembu tatana na ra n'wana na ra ma lowo kwetsima ivupetiwa matini sayini ya ku petiwa nteni ka mati swi komba ku ni fa na kreste loko hi ku humesa matini u ri ni pfuka na yena a ni fa na yena ni lahliwa na yena ni pfuka na yena se mina na n'wina hi pfuki swin'we na kreste hi swihi leswi swi nga hi pfuna evuton'wini kumbe leswiyaka mahlweni swi hi pfuna hikwalaho ka ku pfuka ka yena tsalwa leswi swi na nkoka namber one u kumi vutomi lebyitshwa yeso u pfukili to give you new life ah. yeso a yeso u pfukile ku ku nyika vutomi lebyintshwa vanhu va ha khomeleli vutomi lebyiya bya khale mara woni ko eka wena u na vutomi lebyintshwa ku pfuka ka yena a ku nyika vutomi bya nyuwana ku pfuka ka yena a kunyika vutomi lejitswa seswitivi ku vutomi dza wena hi lejitswa miyehleketo ya wena iya nywani mavonelo ma wena i ma nywani mbilu ya wena iya nywani moya wa wena i wa nywani miri wa wena se hi lo wa nywani hikosu hi leswitchwa avutonwini dza wena hiku yeso upfukini number 2 Ah makarebe opfukini to give you new birth u kuniki kutswariwa hi vutswa awa afanele kusunguleni u tswariwi hi vutswa hikuva opfukile na kambe xikwembu a xiku pfuni xiku katekisa u xivumbwa le xitswa wena vaha bona munhu lowa wakhale wa tihanyi se u cicini u xivumbwa le xitswa vaha bona munhu lowa wakhale wa timpitsi u cicini se u munhu lowutshwa va ha vona munhu luwa wa khale wo yiva ucicini awa ha yivi swa munhu va ha vona munhu luwa wa khale wo holovisa vanhu u cicini se u xiwumbiwa lexitshwa lava nga ka kreste jesu se va hundzuki swivumbiwa leswitshwa swa khale swi herile se ku na leswa nywana u ku nyiki vutomi bya nywana haha a hi ngo vutomi bya nywana vula kwalani u ku vutomi bya nyuwani sory ni kombela ku teka xidukwaninyana xikwembu ya ximupfuni xi mi katekisa hi vutorayiso vula u ku vutomi bya nyuwani ni khomeleni xikwembu ya ximpfuni xi mi katekisa se swin'wana swa onhaka laa ku le ku tirhiweni phela in jesus name se yesu kreste ku pfuka ka yena a tela ku ku nyika vutomi bya nyunwana ha naswona sweswi u tswariwi hi vutshwa a wa ha ri munhu loyi wa khale wena ku sukisela namuntlha hi ku ye so u pfukile a wa ha choni axikhwameni xa wena a wa ha ri yena wo tshama u ri hava mali a wa ha ri yena wo tshama khadi ra wena ri ri zrozo ri ri negetive zro ri ku ri kolota u pfuki na leswinene se u xivumbiwa leswintshwa mavulavuleni No mawena no mawe ma wena ma cinca maehleketelelo no ma ehleketelelo ma machicha maendlelo no maswilo ma cinca hi ku se u xivumpiwa lexintshwa u tswariwi hi vutshwa new birth in the name of jesus ku pfuka ka yena a swi hi ku tswariwa hi vutshwa hi vitura ra yesu number 3 tsala swina koka leswi to give you new beginning makarobo shikari andara babe ku pfuka ka yena swi ku nyikile masungulo lamantshwa ni vona masungulo lamantshwa ka faundation leyi a wu yi sungurile ni vona masungulu lamantshwa ka dyondzo leyi u nga yi sungula ni vona la masungulo lamantshwa ka vukati bya wena ni vona masungulo lamantshwa a henhlaka vana va wena ni vona masungulo lamantshwa a henhlaka ndyangu wa wena teka marito ya vuprofeta ni vona new begining hi vito ra matimba ra yesu muapostola pawulo a ku ni endla xilo xin'we ntsena ni rivala swa le ndhaku ni langusa swa le mahlweni ni rivala swa khale ni langusa swa nyuwanaa new begining ibitura yeso ni prophet a new beginning aka tswati mali new beginning andangu ni wa wena new beginning aka leso usikhomaka new beginning eka lebera 2020 new beginning eka hikwaswe leso usibyalaka swamilwa wa tshovela new beginning new beginning new beginning new beginning masungulu la matsha mateka ndzahu sathana wa swi lavanga swi la masungulo lamantshwa hi e sungula leswintshwa sweswi hi e va na miehleketo ya ku wina a hi na ya ku luza hi e vito ra matimba ra yesu kreste wa nazareta vana na e champion minded person u va na miehleketo ya vungwazi. hi e vito ra yesu new beginning eka hinkwaswo leswi u new beginning ni vulavula masungulo matsha hi e vito ra yesu hi vito ra yesu na loko ku ri ka wu nga twanani na nsati kumbe na nuna ni vulavula new beginning lo na loko ku ri kua wu nga twanani na vana kumbe na vatukulu ni vulavula new beginning yesu u pfukile leswaku hi sungula hi vutshwa namuntlha hi sungula swilo hi vutshwa hi ku yesu u pfukile nomber for to give you makariandara va sekeree victory over satana u pfukeli matimba ya ku hlula nala u hlula sathana a wena u muhluri hi kuhlurisisa ha kreste loyi akunyikaka matimba umuhluri muhluri hi kuhlurisisa ha jesu loyi akuhaka matimba muapostola paulu aku nikota ku yendla hikwasvu ha kreste loyi ka matimba ha kreste loyi andiheke matimba niri na wena akunyiki matimba yaku ya kuya amahlweni matimba ya kuhlula sathana hi basathana na loko hi tlele avurhongweni ha xi tsemelela hi vito ra matimba ra yesu kreste ha hlula hi vito ra matimba ra yesu ama lo rinyoka yiminyamalalela nwi na loko mo tshuka mi lo rinyoka mi yilorha mithemi ikoma mithemi dlaya mithemi hiisa sweswo swi komba ku hlula unga lo rinyoka hi hetela ku nyamalalela unga lo rinyoka yiku yiku hlongorisa unga lo rinyoka u hetelala unga yi dlayangi sweswi hi vitura yesu ku a dlaya hiku una matimba a hehla ka satana yesaku ni ta minyika matimba ya ku kandziyela swipame ni ta matimba ya ku tinyoka hi vito ra yesu hi walawo matimba ya dunamis supernatural power from above ma va ka wena matimba ya ku hlula kupfuka ka yena a swi hi nyika matimba ya ku hikota ku hlula hi vito ra yesu matimba ahehlaka satana Ha. nakambe tsala leswi na matimba u authority a ka yena i se u na wulawuri a wa hi lowo biha hi wena u lawulaka a wa n'wi kontrola wa controla makweru awa control ha yena a yisa hala hi vito ra matimba ra yesu vukati bya ja wena aja a bya ha lowo biha ntirho wena awa wa ha lowo biha vana ba wena awa a va ha lowo biha wena wa kontrola hiku una u na authority dominion to rule nele hehla ka lowo biha anga na matimba the bible says resist the devil and he shall flee away from you loko u alela wa bale ka hiku una authority loko unhu alela wa tsutsuma hiku una authority loko u kuhei wa rhurhumela hiku una authority hi vhitu ra yesu matimba mala hehla ka wena shikwemba shiku pfuni shiku katekisahivhitu ra yesu christe tsara leswina matimba naswona to make you a son and he Ah, to make you a sun and has in god's kingdom u ku endle ku u va wa yena u ku endli ku u va n'wana wa yena wa u hi endliku hi va vana va xinuna na vaxisati eka mfumo wa yena hai ekafumu wa satana ekafumu wa yena uhi endlevana ba xhinuna na ba xisati ekafumu wa yena se hi vana ba yena tonduka mhaka le nwana imudhandaka nwana imudhandaka munhu tsenda ange di ndaka loko uri na vana ndhaka ya wena ya diwa hi vana va wena yingediwi hi va hundzi va ndlela se loko se hi ri vana a funweni wa xikwembu hina ndhaka ya fumo wa matilo hina xi ave hita ndhaka ya fumo wa matilo hiku hi vana ku nwana ti wili ta misava lei a hi hlayiwi akati wili ta misava lei mara woni ku eka wena hina ha hlayiwa eka wili ya mfumo wa matilo rito ra xikwembu reri papila ra ndhaka a ri tirhi loko loyi angakutsarisa eka papila rero kumbe n'winyi wa yona kumbe n'winyi wa papila rero ra ndhaka ange se fa mara loko afa hi konaa risungulaka kutirha se yesu u hifeli axihambanwe papila ra ndhaka se ra hi tirhela u pfuki nakambe byela lowu nga le kusuhi na yena u ku yesu u pfuki nakambea hi kona eka mfumo wa yena ku pfuka ka yena ku endliki ku kota ku fikelela swidingo swa hina evuton'winia ku na swidingo leswi nga kona evuton'wini bya hina se swi koti ku fikeleleka swa fikeleleka hi vito ra matimba ra yesu kreste in the name of a lord jesus swidingo swa hina swa fikeleleka a ni xi tivi xidingo xa wena kwala u nga kona makwerhu wa mina mara xidingo xa wena xa fikeleleka hi vito ra yesu a ni swi tivi ku xi na malembe mangani u ri na xidingo evuton'wini bya wena ku pfuka ka yena swi fikelela swidingo swa hina hi vito ra yesu kreste wa nazareta a swi na mhaka ku xidingo xa wena a xi lava mali ya ku fika kwihi xidingo xa wena xa fikeleriwa hikuva u tiva swidingo swa hina ku pfuka ka yena a pfukela ku fikelela na swidingo swa hina hi vito ra matimba ra yesu a vuton'wini ku na ti-needs na ti-wants ha tineeds i swilo leswi hi nga ta ka hi nga hanyi hi nga ri na swona swo fana na mati ha ma lava mati masiku hinkwawo na swakudya ha swi lava masiku hinkwawo mara ti-ants i swilo leswi hi haya khi ngari na swona mara yesu kreste u hi nyika na ti-hats hi va na swona hi vito ra matimba ra yesu tinedzi na ti-wats swi famba swin'we hi matimba ya malowo kwetsima a hi heleli ka tinidzi ntsena na tihatsi ha swi kuma swi hi fambela kahle ku pfuka ka yena a pfukela ku fikelela swidingo swa wena wa graduate lembe leri wa graduate lembe leri taku wa graduate ndzhakka lembe taka swa endleka tikhoso leti u ti, ti endlaka wa pasa wa humelela swi ku fambela kahle swidingo swa wena swa fikeleleka hi laa ku ku vona ka xikrini xa tv siku rin'wanyana ku fana na mpfundhisi maxavaunga le ku va voneni sweswi ka xikrini xa t v na wena hi lava ku ku vona siku rin'wanyana a ka xikrini u ri karhi u hlaya mahungu kumbexana u ri karhi u chumayila kumbe u ri karhi u endla swin'wana swa matimba ku ri wena loyi u nga khoma tiko va ku hi wena u nga khoma timali ta tiko va ku hi wena u faneleke ku va xandla xa sha presidente kumbe hi wena presidente ya tiko hi vito ra yesu

ku pfuka ka yena a yi dilivhariwa eka leswi nga hundza a yi tshunxiwa eka swidyoho swa khale a yi tshunxiwa eka leswo vava swa khale a yi tshunxiwa eka vusiwana bya khale a yi tshunxiwa eka maxangu ma khale a yi tshunxiwa eka mitshikelelo ya khale a yi tshunxiwa ka switirhese hinkwaswo e tshoshuwile hi deliveriwiile hi ku pfuka kayena hi roza again hi roza again hi roza again opfuki na kambe ha ku pfuka kayena a endlela ku komba matimba na namutla ku uma vona ku mahanya mahari kona vaka hina minga xisiwe matimbaa ikar a hth na wena ma ta ku tirhela makwerhu ma ta ya mahlweni ma ku tirhela va ta ta hi ndlela yin'we kambe va ta i tlhela hi tindlela ta tlhanu na timbirhi jehovha u ta va hangalasa valala hi mhaka ya ku wena yesu u ku pfpferile a tlhela a pfuka hi siku ra vunharhu hi rosa gaine ka siku ra namuntlha i mikulungwana ya matimba Yeso upfukile ha Nri Yeso upfukile Kupfuka ka yena it is your hope for the future ha Kupfuka ka yena it is your hope for a future iku tsemba ka wena ka vumntsu hina vukutsemba rito ra riku makungu ya mina a kuvangela ku makhombo makungu ya mina i katekisa makungu ya mina i humelerisa makungu ya mina i ku ku komba makungu ya yena a hivangela ku makhombo makungu ya yena a hi makungu ma yena a hiherisa. kambe makungu ya yena iku ku hi engetelela ya kuhanya makungu ma yena Iku hi ndlandla muxa, makungu mayena iku ndlandla muxa mdzilikano ya hina, makungu mayena iku hi ponisiwa, makungu mayena iku hi vana leswa kahle avutonwini, makungu ya yena iku hi lider hi rangela hi vito ra Yesu Kriste. Ahisuseni moya wa ku swinwana swinwanani i xikwembu. Loko hi hlangana swotika ha hi xikwembu xo swilavisasa swona, he he, makungu ya Jehovah iku hi vangelama khombo. Makungu ya Jehovah iku hi katekisa. Makungu ya Jehovah ikuhihumelerisa. Makungu ya Jehovah ikuhi komba umudziku le dzinen, e makungu maJehovah walao. Ah. Mina na wena hina ku tsemba ka umunzuku, swa kahle swi yaku endlekene hi matimba ya maloko kwetsima. Na muthla mikulongwana ya biwa timhalamala ta biwa a yibelen timbilwini mikulongwana timhalamala. He bitu rama timbaraya sokrua sten hi celebrate kwa la hinga kona hi worship a xikwembu hiku yeso upfukile ekarhini wa lowo va dondisiwa avati pfalerile andlwini hiku chava ku hlekkiwa hiku chava ku hlekuriwa va ti pfalela andlwini hiku lavo talava ku ukwi lo ya a minwulandelela va ti pfaleri andlwini enge avabjeriwa na ku se u dlayiwi ma ha ta landzelela mani mara yesu kreste a fika a gongonda a ah. loko a gongonda va chava ku pfula moya lowu nga n'wi pfuxa kufeni moya lowo kwetsima wu pfula nyangwa moya lowu nga pfula nyangwa wa vadyondzisiwa a wu kupfuleli tindlela eka lembe ra 2020 na malembe lama mataka tindlela ati kupfulekeli timbati hi vito ra yesu ni profeta ku tinyangwa ti kupfulekela hi vito ra yesu moya wa xikwembu wu pfula rivati yeso kreste a ku ku vi na n'wina yesu kriste a ku kurhula a ku vi na n'wina ah. ku humelela Thomas makolwa hiku bona aku anitshembi ku hiwena vaka hena ku katekile lavatsemba aka hambi vanga swivonanga ku katekile lavatsemba aka hambi vanga swivonanga mina na tsemba ku Yesu u file xi hambanweni mina na tsemba ku Yesu upfukini mina na tsemba ku sweshi u levo ku endra xinene ra tatana ha aku ku rhula ku vina nwi na Thomas aku Ni kombela ku vhona la awu beleri u kona timbanga. A nkomba aku anitsembi ni la ku nghenisa titihu ni vhona mimbovo leyi aiboxeteri mavokweni ya wena Jesu Kristu a ku Thomas ku katekini lavatsembhaka hambe vanga swivonangi. Tsemba hambo nga swivonangi. Van lavafamba ka hiku pfumela kungari hiku vona i van lavanga humelela ngopfu avutonwini. Makweri wa mina Yeso upukini kupfuka kaya yana namutla ungenini tirweni wena sewa tirra wa hari munhu wapfuka utshamakaya kupfuka kaya na kufeni uhorini wena awo hari na mavadzhi amirini wa wena kupfuka kaya na kufeni una nwana ukuma nwana loyi awulava yena wa ja kumbe wanwana kupfuka kaya na kufeni mahlangana kwa lanndyangweni aminga hatwanani sematwanana kupfuka kaya na kufeni swanyuwani seswikona hi vito ra yesu swi ku fambela kahle makwerhu yesu kreste a ku ku rhula a ku vi na n'wina se ni ri nele ka n'wina ku rhula a ku vi na n'wina god bless you mhaka yikulukumba leyi a ni yi tisa i ku hi rose game u pfuki nakambe yesu u pfuki nakambe van'wani vaprofeta va vona lava va khongelaka va fini mara a va pfukangi mara wa mina yesu loyi ni n'wi khongelaka shi u pfukine se ni tinyungubyisa hi swona u pfukine ni khongela xikwembu lexi hanyaka sweswi ni vulavulaka u le vokweni leri ra xinene ra tatana u intersidela mina na n'wina wa hi khongelela langusa lowu nge le kusuhi na yena a ku loko u ni vona ni nyukile ku na loyi a ni khongelelaka loko u ni vona ni sasekile ku na loyi a ni khongelelaku ku nga yesu kreste wa nazareta heros again rose again tsala ka xitatas xa wena hashtag heroes again u nakambe na mina se i swa nywana ku khongela na wena makweru wa mina hi ra matimba ra yesu xikwembu xa matimba katekisa makwerhu laha a kona loyi a nga twa rito leri endli hi titswalo hi ra matimba ra yesu n'wi ndlandlamuxi lava a va lava ku sungula mabisinese a mahumeleli lava a va vabya va horisi lava a va ngatirhi va nyiki mitirho hi e matimba a ma lo khwetsima lava a va ri swikolweni va basa va humelela ka tidyondzo ta vona ni alela mimoya leyiyo biha a yi na matimba a yi na lunghelo hi e vito ra matimba ra yesu kreste tintswalo rirhandzu matimba a swi teki ndhawu hi khesi ku pfuka ka wena hi vito ra matimba ra yesu a hi ta va hi ri va mani namuntlha a hi ta hlekiwa hi valala mara hi famba hi tiyile ha tinyungubyisa hi ku pfuka ka wena a ku feni hi na ku tshemba na ku pfumelaka leswi a swi file leswinene swa matimba vuton'wini bya hina namuntlha swi pfukile hi vito ra yesu na ku khensa xikwembu katekisa un'wana na un'wan n xikarhi ka hina in jesus name amen na tshemba ku receive xikhongelo lexi xikwembu a xi ku katekisa god loves you ni nakambe hi timinetse leti nga hetiku kota kulelana. xikwembu a xi 'mi pfuni ra yesu mi nga fambeli kule fambani mianwanyana mati hi ra matimba ra yesu kreste wa nazareta hi sweswi ni ta vuya hi god bless you in jesus name amen